Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Setelah kita puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan kudrah dan iradah Allah, geutanyoe malam nyoe mantong neubri lé Allah keuseumpatan panyang umu, sehat badan, ringan langkah, lapang dada, seunang hati. Seumoga trok tahadiri, talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe, yaitu teumpat meununtut ilmu. Kemudian, selawat beserta salam selalu kita peusampoe kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba manusia dari alam naraka kepada alam surga, alam jahiliyah kepada alam Islamiyah. Juga kepada ahli waréh dan sahabat droeneuh nyan mamandum. Juga bèk tuwoe geutanyoe ka ucapkan seulamat dan seujahteura, salam dan seujahteura kepada para ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat pada saat uroe nyoe sebagai penyambung lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesuai dengan hadis yang dinyatakan, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama itu pewaris-pewaris Nabi. Hadirin yang saya muliakan, di sinoe hana tuwoe ulôn tuan mengucapkan salam takzim kepada ayahanda rohani geutanyoe, yaitu bersama keluarga, yaitu Teungku Bulkaini sebagai pimpinan dayah. Penghormatan ulôn tuan juga kepada gurée-gurée sekalian, dewan-dewan guru nyang na bak dayah, dan guru-guru sekalian, gurée-gurée geutanyoe nyang na di sekitarnya yang hadir pada malam yang berbahagia nyoe. Penghormatan ulôn tuan juga kepada santri dan santriwati yang sedang menimba ilmu dengan penuh kesusahan dan kepayahan, hanya tidak lain dan tidak bukan untuk mengharap redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara pada generasi-generasi selanjutnya. Kemudian, penghormatan tuan terakhir kepada kaum muslimin muslimat yang hadir pada malam yang berbahagia nyoe, yang tujuan malam nyoe untuk taharap redha Allah. Ya, dengan sedikit tausiah atau ceramah dalam rangka memperingati lahir Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab geutanyoe baik pun takhanduri atau tameuseulawat atau tahadiri atau tasyiarkan, yaitu agama nyang geukeubah lé Rasulullah, taperingati pengertian peringati, memperingati kelahiran Nabi Muhammad dalam segala bidang demi membesarkan syiar Islam. Nabi nyatakan bak saboh hadis, "Man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Barangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, kheun Nabi, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Sabab watée saat sijingkai mata uroe di ateueh talah, tidak bisa kita harapkan pertolongan yang lain selain daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, sebelum tatamong dalam acara selanjutnya, ulôn tuan malam nyoe berbicara di hadapan santri dan santriwati serta gurée-gurée ulôn tuan, juga guru-guru pengajian sebagai dewan guru yang hadir. Mungkin nyoe saban cit lagée geutanyoe jak ba sira u laôt. Jadi taba sira u laôt, sedangkan tapeugét sira pih dari ie laôt. Cuman itu tidak jadi masalah karena agama Islam ad-dinun nasihah. Agama Islam nasihat menasihati. Adik-adik kaum muslimin hadirin yang ulôn tuan muliakan, santri dan santriwati, ulôn tuan bunoe watée geubi pengumuman lé teungku geutanyoe, Teungku Kasim ka ubat nyang ka jiteupeue lé ureuëng. Jadi dalam bahasa laén na sebahagian ureuëng geupike peue nyan awak meukat ubat. Nyang meunan geukira lé ureuëng. Padahai itu perbuatan tidak masalah. Lôn tuan tanyong bak ayah min Cot Krueng. Lôn tuan zuriat nyan. Tu Bulukaini meunyoe geudong rot umi geuh nyan payah geukheun keu lôn apa. Meunyoe geudong rot bisi geuh payah geukheun keu lôn bang. Ayah min Cot Krueng kak, mak ayah min Cot Krueng kak ulôn tuan. Jadi lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muttalib walaupun lôn Abu Lahab. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, lôn tanyong bak ayah min bak saboh uroe na brok tameukat ubat? Hana, peugah ayah min. Geupeugah lé Imam Ghazali, meunyoe geutanyoe jeuet tapeuubat gob, fardu kifayah ateueh geutanyoe. Cuman pandangan geutanyoe brok nyoe biasa, pandangan ureuëng perbuatan. Padahai perbuatan bandum dari Allah. Allah geupeulahé geutanyoe geubri buet. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Lôn peujeuet kah dan lôn bri buet kah. Tu Bulukaini jeuet geuseumeubeuet. Ureuëng laén jeuet geumeukat. Ureuëng laén geukeureuja kantô, tukang becak, ba moto, keureuja apa saja yang kita lakukan, buet nyang geubri lé Allah. Hina atau mulia, nyoe tergantung pada ekonomi. Hina ureuëng taeu bak ekonomi, kon bak buet. Kaum muslimin berbahagia, geuboh nan lé mak Tok Abdullah. Nyan meunyoe tajak u keudè tarek, meunyoe hana péng, idolah aju. Meunyoe ka tuha, nèk lah aju. Geuboh nan lé mak Ismail. Ureuëng rayeuk tajak u keudè, nyan hei luri maé meunyoe hana péng. Até tuha nèk bilang. Tapeudong di tangen, bak binéh jalan, atau honda brok. Nyang lé ureuëng suboh rangkeum ipeudong, nyang meuteujak jih. Dijaweueb ureuëng duek bak keudè kupi, asai maé lé maun, bang na. Tapi meunyoe Lamborghini tapuwoe tapeudong, ikeu meuseujid, teuh mugreb meujangah-jangah ureuëng, lagak that moto nyan. 3,3 miliar saboh. Oh, ibuka pintoe meujungkat lagèe sayeuep pesawat keudéh u langèt. Supo moto nyang hana takalon keudéh bak ureuëng. Geujaweueb ureuëng seumayang, atra Syekh Ismail Mauni dan tajwid roh mama kheuron leungkap wak nabi. Nyang keujeuet meunyoe meunan tergantung ureuëng mulia kon karena buet, karena péng. Nyang keujeuet ureuëng jameun oleh aneuk, jareueng geuboh nan aneuk lagak-lagak, biar jareueng. Maka teuingat lôn tuan u Beulong, aneuk ureuëng Aceh hana geuboh nan lagak-lagak. Nyoe lahé itam geuboh nan si itam. Lahé putéh geuboh nan si putéh. Lahé panyang geuboh nan si panyang. Meunyoe paneuk geuboh si paneuk. Nyang inong-inong nyang tadi-tadi geuboh nan si buleuen. Meunyoe hana lagak geuboh si khem. Wajai teuh geuboh si cuma meunyoe na meunan. Cit tanyong tu na nèk khem di gampông kamoe na deh. Nèk khem. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, buet hana pengaruh. Nyoe lôn peugah ilèe beuet supaya ureuëng pengertian dan pemahaman awak meukawan. Lôn tahun 60-an, na pernah lôn peugöt per moto di Medan. Lôn keureuja bak pabrik per moto. Siblah rumoh lôn tinggai di Jalan Japaris, ureuëng nyan bongkar-bongkar WC. 1500 watée nyan bongkar WC saboh WC. Geupeusapat péng geujak u Arab. Leupah geujan u Arab geujak, ituléh bak bintéh moto geuh nyan Haji Tai. Sabab péng beuh ék geujak u Arab. Ibu nan Haji Tai. Meunyoe teukeumbali keu sama deungon ngon geutanyoe jak mungken leubeh beureuséh péng geuh nyan. Sabab geuh nyan beutôi-beutôi péng nyan nyang geujak u Arab. Jadi hana peungaroh ngon peukeurjaan. Takalon ureuëng uroe nyoe di mana saja bekerja bukan pada pekerjaan individu manusia, takheun sulet. Imum syiek meuseujid dum sulet nyan. Panitia meuseujid sulet. Ureuëng seumeubeuet le sulet lam gampông. Aneuk miet 10 droe, proposal 100 droe. Ai, treun bupati u lapangan, aneuk miet geujak pinyam, geujak beudong keunan, nyan hana sulet nyan peugah. Jadi, meunyoe malah sulet, pat nyan iduek meusulet. Hana meucéh bak buet meukawan. Di Jakarta, SDA Surya Dharma Ali, Menteri Agama, Ketua PLN, péng ureuëng jak u Arab icu, nyang kiban. Jadi, meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, takeumbali bunoe, Nabi Muhammad pengembala, miskin. Tapi siapa Muhammad itu? Maka, ma'asyiral sekalian, asal surga, hadirin yang saya muliakan, nyang keujeuet meunyoe meunan, Allah hana geukalon pada diri manusia, pada bentuk tuboh manusia. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Tuhan tidak memandang kepada wajah kamu, harta kamu, pangkat kamu, kekayaan kamu. Tidak melihat itu oleh Allah. Allah yang geukalon qulubikum dan a'malikum, hati dan perbuatan. Benar yang dikatakan, benar yang dikerjakan, lautan jadi jembatan. Benar yang dikatakan, salah yang dikerjakan, ulama jadi syaitan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, supaya hilang pengertian suuzon kepada orang lain, nyoe harus kita kaji ke dalam diri, karena kita sama-sama dibuat Allah. Mak dan ayah sekalian, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat taraib." Sama kita dengan orang. Beda cuman harta. Di sisi Allah hana nyang mulia selain daripada satu. Saboh cerita watée wafeuet Tuan Fatimah. Geujak kueh uroe lé Abu Dzar geuba bak kuburan. Geutanyong lé Abu Dzar, "Kau kenalin siapa?" Geutanyong bak kubu, "Aneuk kutusoe ba." "Fatimah, aneuk Rasulullah." Peue yue kuburan? Anak siapa saja pun boleh. Tapi kalau tidak benar sampai kemari, lôn peusapat rusok ie rusok nyoe, lôn peurapat ibu ahli kuburan. Tidak ada beda kan? "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang mulia sisi Allah tidak ada lain, hanya takwa. Jadi kaum muslimin hadirin yang saya muliakan, adik-adik dan para santri dan santriwati. Adik sebagai generasi sedang menuntut ilmu. Kaum muslimin yang berbahagia, karena kita semua ini mengharap bukan sekarang di bumi ini, di dunia ini, hanya di hadapan Allah, di yaumil mahsyar, di alam baka, menuju surga. Hana harap kita lain, karena dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ladang tempat hidup akhirat. Geutanyoe bandum harapan semua droeneuh ngon ulôn tuan. Selalu dalam lakée bak Allah, geutanyoe harus mendapat surga Allah. Tapi meunurot peugah surga Allah hana geubri kepada ureuëng mamandum. Hanya lhée droe ureuëng sagai yang mendapat surga Allah. Hana peuet droe. Kaum muslimin yang berbahagia, juga nabi yang lain. Saboh sejarah Nabi Idris geutamong lam surga. Watée saat geupeungeut malaikat. Trok lam surga Nabi Idris geupeuteubiet, han geutem teubiet. Sebab janji Allah, kalau sudah masuk surga kekal di dalam, tidak ada pernah keluar. Geupeugah ureuëng ka lheueh maté baru kekal di dalam jih. Geuyue tanyong lé Nabi Idris, "Kita nyang beumalemo, na pernah geutarek nyawöng lôn?" "Hana." Beudôh malaikat jak tanyong bak malaikat maut, "Na tarek nyawöng Idris?" "Na." Jadi hana pat meudawa, hana peureulée peugah cerita panjang, kesimpulan sama dengan nyang peureulée tapeugah. Saat Idris keuneuk teubiet lam syeuruga, geutarek lam syeuruga lé malaikat han geutem teubiet. Malaikat Zabaniyah. Kemudian kaum muslimin berbahagia, biet-biet han geuteubiet. Allah peurintah bak malaikat Jibril, "Tulông kirém saleuem lôn keu Idris. Lôn peuhareuem syeuruga keupada nabi-nabi nyang laén, sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga." Idris mucoh-mucoh payah teubiet u luwa, hana payah teubiet, teubiet keudroe meurasa malée. Kon keu gobnyan syeuruga nyan. Keu umat Muhammad. Umat Muhammad nyang meudapat syeuruga hanya tiga, tidak ada lebih. Kaum muslimin nyang meudapat syafaat Muhammad. Orang nyang meudapat syafaat Nabi. Ureuëng meuteumeung syafaat Nabi hanya lhée droe. Nyang peurtama kun aliman, ureuëng na iéleumé geutem peurunoe gob bloe saboh alif sekalipun. Nyang keudua, muta'alliman, meununtut. Nyoe sedang belajar. Nyang keulhée, tidak bisa kita ajar orang lain karena kita tidak merasa ada ilmu. Belajar. Tidak sempat kita belajar karena dia ka tuha. Mendengar, mustami'an. Bila maté di lhée boh jalan nyoe, nyoe keu ureuëng nyang geukira maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Nyoe keu ureuëng nyoe nyang meudapat syeuruga Allah. Dengan ibadat belum tentu lagi. Sabab ibadat geutanyoe kaum muslimin adik-adik sekalian, jauh sekali dengan ibadat-ibadat para sahabat. Nyang keujeuet, kalau kita beribadat meminta pahala kepada Allah, mengharap pahala kepada Allah, merasa malée dengan Allah. Nyang taharap bak Allah pun cit, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka." Kaum muslimin hadirin yang saya muliakan. Kemudian makin terus-menerus adik-adik generasi besar sebagai jadi pemimpin, makin treb dunia nyoe berkembang, makin leubeh parah lom manusia Islam berhadapan dengan Islam. Kon lagée uroe jih, di Tanjongan hana le ureuëng malem, tapi ureuëng leubeh le. Abu Nek Wahab hana that malem ureuëng tu teuingat. Tapi gobnyan keuramat. Pakon jeuet keu lagée nyan? Kaum muslimin berbahagia, lidah dan hati terpelihara. Uroe nyoe geutanyoe udeb dalam alam kemajuan, leubeh-leubeh macam-macam ipeulaku lé manusia. Nyoe keu adik-adik sebagai generasi masukan atau motivasi. Indonesia bermacam-macam ipeulaku uroe nyoe. Limong boh partai politik di Indonesia telah setuju membuat undang-undang LGBT. Jeuet meukawen agam ngon agam, jeuet meukawen inong ngon inong. Nyoe lima partai sudah setuju. Sehingga tanggal 7 barosa buleuen 12 sampai tanggal 9, perwakilan LGBT dari Amerika ijak ke Indonesia. Nyoe saudara-saudara untuk ipeutama mursyid nyan kepada pemerintah. Alangkah sayang, Islam makin banyak di Indonesia, tapi Islam makin hancur. Apa sebab? Nyoe takeumbali adik-adik kepada dasar, nyoe sepakai kepada generasi, baik inong atau agam. Kembali kepada dasar, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa," Quran ubat, "hudan linnas," petunjuk untuk manusia. Allah nyatakan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Dinyatakan lé Allah hana seunang Yahudi dan Nasrani sebelum kita keluar dari agama sendiri, masuklah agama mereka. Adik-adik sekalian, hadirin yang ulôn tuan muliakan, nyoe tidak bisa kita tahan perbuatan Allah. Allah berkehendak. Allah berkehendak Yahudi geupeulahé untuk reuloh agama. Hana jeuet talarang lé geutanyoe, hana mampu untuk kita larang. Hasbiyallahu min kulli syai'in. Cukup bak Allah kita berpegang segala sesuatu. Allahu yaghlibu kulla syai'in. Allah lah yang mengalah segala sesuatu. La yuqifu li amrillahi syai'un. Tidak bisa terhenti satu perbuatan jika Allah berkehendak. Kita hanya la haula wala quwata illa billah. Jadi, meunyoe Yahudi uroe nyoe sudah dinyatakan lé Allah akan dihancurkan Islam, belum senang. Uroe nyoe berjalan. Nyang taperiksa, takalon, tatinjau, tarasakan oleh geutanyoe. Nyoe semua untuk membenarkan Al-Quran. Bila hana Yahudi lheueh agama, hanjeuet tabaca sadaqallahul azim, hanjeuet takheun maha benar Allah. Untuk membenar Al-Quran, Yahudi-Yahudi Tuhan, agama-agama Tuhan, nyang peugah pih Tuhan, nyang peugét pih Tuhan, kiban Donald Trump lé geutanyoe. Peue sikap tacok lé ureuëng Islam watée ka teujadi lagée nyoe? Lôn bi saboh ilmu menghampirkan paham. Tanyoe tabeudôh tajak inoe u meuseujid, atau u keudè, atau tawoe rumoh meurasa peunteng. Ujeuen itu, raya that-that ujeuen. Ya Allah, Nabi beupirang ujeuen lôn jak woe siat u rumoh. Talakée doa bak Allah beupirang ujeuen. Sedangkan ujeuen hanya hubungan dua droe, malaikat Mikail dengan Allah. Atas perintah malaikat, atas perintah Allah bak malaikat. Urusan gobnyan dua. Hana rôh nyoe u dalam. Walau bertentangan dengan ilmu pengetahuan alam. Meunyoe dalam IPA, dalam ilmu pengetahuan alam, ujeuen dari langét, dari laôt. Ipot angén, iwak ié. Ipeuék u langét, jeuet keu reudôk. Mupok positif ngon negatif, reudôk bicah, irôk ié keu ujeuen. Nyoe ilmu alam. Ibi contoh ureuëng peutho bu. Bu lheueh taböh ié, tatôb tukôb, tapeutho. Tabeuet kana ié sinan. Nyoe ibat nyan ban pandangan ilmu alam. Jadi ujeuen ipot angén, iwak ié, peuék u langét jeuet keu reudôk, mupok positif ngon negatif, reudôk bicah, irôk ié keu ujeuen. Itu ilmu pengetahuan alam. Sedangkan ilmu Allah, perintah Allah bak malaikat, peutron ujeuen bak malaikat. Meunyoe ipeugah ié ujeuen dari laôt, watée musém krueng 24 jeuem hana ujeuen. Peue teuma hana ié laôt, nyan peue hana lé angén. Watée musém krueng hana ujeuen 24 jeuem, peue hana lé angén, ngon iwak ié laôt, peue hana ié laôt ka beutho. Nyang keujeuet kadang-kadang tanpa ilmu kedua-duanya kita bisa seret dan tidak sadar. Lôn tanyong ilôn bak ngon lôn seorang pertanian. Pisang putik pakon klat, pisang masak pakon ramé. Menurut ilmu pengetahuan alam, ilmu pertanian, pisang putik klat gohlom sép gizi. Pisang masak mamèh ka pol gizi. Lôn tanyong bak mamplam putik pakon masam, nyang masak pakon mamèh. Nyang putik masam gohlom sép gizi, nyang masak mamèh ka pol gizi. Saban lagèe boh mamplam lagoe lôn tanyong. Saban lagèe boh pisang lagoe. Ijaweueb lé ngon lôn boh pisang boh kayèe saban mandum. Lôn mat bak jaroe, lôn hue bak limeng. Lôn pat boh limeng putik saboh, boh limeng masak saboh, boh limeng limiek saboh. Lôn cok boh limeng tho saboh treuk. Lôn peuleumah bak jih nyoe boh limeng ban beuet boh. Nyoe boh kayèe, nyoe boh nyang putik ka pakon masam, nyang masak pakon masam, nyang limiek pakon masam, nyang ka tho pakon masam. Peue nyang gohlom sép mantong? Jawaban peue ipeugah, le-le that peue teumanyong ipeugah. Jadi ureuëng watée leupah bangai tinggai leupah carông tinggai bangai. Jadi hilang Allah yang berkuasa. Nyoe nyang peureulée peugah. Jadi kaum muslimin berbahagia, watée saat kita bermohon kepada Allah, "Ya Allah, berikan, berhentilah hujan, saya mau pulang." Keupeue tameudoa lé geutanyoe peureulée beupeurang ujeuen, taneuk woe geutanyoe, sedangkan Allah geupeurintah bak malaikat, hana geupeurintah geutanyoe lé nyan. Urusan woe lam ujeuen, woe laju. Yahudi ka ireuloh agama memang Allah perintahkan. Woe lam ujeuen, kiban cara, pakai mantel. Urusan ujeuen bah itôh igob peureulée keu ujeuen, keupeue tameudoa beupeurang lé geutanyoe. Taneuk woe pakai mantel. Kalau sudah sampai pada apa yang dikatakan Allah, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Persiapkan diri umat Islam dengan ayat yang lain, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyoe nyang penting. Kon Yahudi talawan, hai talawan Yahudi. Pakon memang Allah lagée nyan berkehendak. Kita dihadapkan dengan demikian, persiapkan, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ibarat eungkot lam laôt. Ijép ie laôt, ipajoh ie laôt, itu'ék lam laôt, ie laôt keusira, tapi jih teutap han masen. Itu yang perlu dalam Islam. Jadi kaum muslimin berbahagia, Islam tidak boleh ikut zaman, tapi Islam hidup dalam segala zaman. Nyan inoe Indonesia Islam teungoh jiikot zaman bak ureuëng Islam. Ipeugét Islam modernisasi, ipeugét Islam Nusantara, Sabab nyan pemerintah Indonesia bukan pemerintah Islam. Dia agama boleh apa saja, sifat sagai nyang bèk karu Indonesia. Hana agama pih jeuet. Kaum muslimin yang berbahagia, adik-adik sekalian, meunyoe meunan gata nyoe kheueh sebagai penahan, bèk ancô Islam ke depan. Sabab pakon? Negara yang ditakuti lé Yahudi seluruh donya uroe nyoe, saboh negara keuh sagai. Yahudi yang ditakuti seluruh dunia uroe nyoe, saboh negara keuh sagai. Yang ditakuti kepada Islam, Indonesia. Laén hana yo ilée. Di mana umat Islam yang sedikit, dipoh lé ureuëng nyang kon Islam. Contoh di Myanmar. Nyan Rohingya nyan awak Bangladesh Islam, tumpah darah lagée lahé ureuëng di Aceh. Tapi karena dia minoritas, dit ureuëng Islam, banyak orang Buddha. Dua yue pilih. Mau mati di sini atau mati di laut? Dua yue pilih lé pemerintah, lé Perdana Menteri Myanmar. Peureulée maté hinoe, peureulée maté laôt, pilih. Le ureuëng pilih leubeh baik mati di laôt. Maka berangkat dengan sampan-sampan buruk ke mana saja. Nyang teungoh idéh ipoh, ipeurkosa, itot rumoh. Kenapa? Islam sedikit, minoritas di ureuëng Buddha. Kemudian kaum muslimin berbahagia di Uyghur, Cina. 1,5 miliar ureuëng Cina. 15 juta ureuëng Islam. Tanyoe cuma 4 juta sagai, leubeh le bak Cina ureuëng Islam. 15 juta droe Cina, ureuëng Cina Islam di Uyghur. 1,5 miliar, 10% daripada penduduk ureuëng Islam di Cina. Iyue perkosa aneuk bak ma. Iyue perkosa ayah bak aneuk, iyue perkosa aneuk bak ayah. Iyue bersetubuh ma ngon aneuk. Iperkosa lé awaknyan, telanjang bulat bermacam suka hati. Kaum muslimin berbahagia, masjid diratakan dengan tanah. Kenapa? Islam sedikit, non-Islam banyak. Di India, nyoe baru-baru nyoe bandum bukan masa jameun Nabi Musa. Sekarang ini, 1,8 miliar ureuëng India. Gara-gara aneuk dara pakai jilbab, ureuëng dipoh, iperkosa, itindas, itot masjid, ikoh lidah, bermacam diberlaku. Kaum muslimin berbahagia. Kenapa? Banyak orang Buddha di sana. Jadi seluruh dunia nyang le ureuëng Islam hanya sementara di Indonesia. Nyoe nyang yo saboh. Maka inoe teungoh dihadu antara Islam dengan Islam, sadar atau tidak. Mekah, Mekah nyoe takira lé. Mekah karena na tempat suci sinan Ka'bah Baitullah. Di Madinah na kuburan Rasulullah. Tapi meunyoe takalon perbuatan, jameun-jameun uroe jéh geupeugah lé ayah nèk geutanyoe, hana asèe di Arab. Hana asèe di Arab. Jinoe awak Arab ka jeuet keu asèe tu. Nyang kiban? 2030, 2030. Ipeugah Arab nyan sebagai Eropah terbaru di dunia. Buet Muhammad Salman, Muhammad bin Salman. Jadi kaum muslimin berbahagia, tinggal satu-satunya tu Indonesia. Meunyoe takira kualitas daripada agama Islam, nomor satu di Aceh. Aceh peue sabab? Nanggroe mulia, ureuëng gohlom teuntèe. Nanggroe mulia, hana teumpat meuzina di Aceh. Hana teumpat berdansa di Aceh. Hana teumpat berjudi di Aceh. Ma ureuëng ipeubuet agak nyan ureuëng. Nyang dipeugah teumpat hana tersedia. Kaum muslimin berbahagia, ureuëng hai tapike individu jih nyan. Jadi kaum mak dan sekalian asal surga, hadirin yang ulôn tuan muliakan, adik-adik dan santri-santriwati. Kamu-kamulah ini sebagai penahan jahiliyah akan ditamong ke Aceh. Indonesia mungkin hana terjamin. Nyoe Indonesia lah na peureté Habib-Habib. Dan meukeun na ureuëng nyan ka barokon pih hana lé Indonesia. Sebab peristiwa Muhammad bin Abdul Wahab bekerjasama dengan Saud, meuhana sah tuan sekitar tahun 1446 Masehi. Ilakée bantu bak Yahudi, ilakée bantu bak Inggris dan bak Amerika. Berikan bantuan kepada kamoe. kepada kamu dua di Najat kejadian. Beuék lôn peuancô Utsmaniyah, Turki ancô, Utsmaniyah terguling, teudong Saudi Arabia. Palestina akan saya kembalikan kepada ibu kota Yahudi. Ilakée lé Saud ngon Muhammad bin Abdul Wahab. Kaum muslimin berbahagia, bantuan bak Inggris, bak Amerika. Bila teudong Saudi Arabia, Utsmaniyah ancô terguling, akan dipulang Palestina kepada Yahudi. Ikrar, dibantu. Setelah dibantu, saudara-saudara, adik-adik sekalian, nyoe sejarah sedikit. Menang talo, hancô Utsmaniyah, terguling Utsmaniyah, hancô Turki. Pekerjaan pertama peue ipeugét watée ka jeuet kerajaan bak Saudi Arabia. Tabaca lé nyoe Saudi Arabia, nyan baca jih Saudi Arabia. Nyoe selalu salah bacaan. Lam huruf tajak u kantô hakim, H A K I M. Ituléh nyan H I M, tabaca hakim. Ureuëng asai trok u kantô hakim hanjeuet meudawa ngon hakim. Ipeugah 18 thon kheun laju, kheun laju. Hanjeuet peugah, oh, ha, hai, hanjeuet meudawa. H I M ipeugah inan. Sesuai dengan pekerjaan. Man bacaan salah. Ituléh pengacara. P E N G. Péng, ikeue ipeugét acara. Péng acara. Asai na péng na acara, nyoe tabaca pengacara, tabaca, salah baca. Ituléh bak kantô polisi KUHP. KUHP. Ipeugah lé awaknyan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Takalon realita kenyataan, 80 persen kasih uang habis perkara. Kan bacaan salah dia. Jadi bacaan salah. Ipeugét medan, medan, M E D N A, medan, sesuai dengan perbuatan. M masuk, E engkau, D dalam, A api, N neraka. Medan, masuklah engkau dalam api neraka. Bebas semua di Medan. Meunyoe meunan bacaan selalu salah untuk mengindahkan kata. Tabaca aju salah arti. Kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan nyan meutuléh jih Saud Arabia. Saud itu marga. Tabaca lé Saudi Arabia. Setelah kerajaan pada Saud Arabia, Turki ka teuhanco, Utsmaniyah ka terguling, apa kerja mereka? Pertama diberangkat u Karbala. Ubena kuburan-kuburan para syuhada, kuburan-kuburan para sahabat Rasulullah dibongkar, dipoh ureuëng, ureuëng jak bak kuburan isungkét aneuk mata udeb-udeb, dikoh lidah, icok harta, diperkosa, yang dinyatakan ureuëng nyan kafé sembah kuburan. Jadi kaum muslimin berbahagia, sampai kepada kuburan Rasulullah mau dibongkar. Tapi nampak di mata mereka ada bulan sabit berbalut emas murni, selamat. Kaum muslimin hadirin yang ulôn tuan muliakan. Ureuëng yang paling dicari, satu orang pun tidak boleh tinggal, yaitu zuriat Rasulullah, Said. Maka Said berangkat hana meuteumé cok silop keunoe Asia. U Jawa, u Malaya, seluruh bandum nyoe dari hideh ipicrok lé Saudi Arabia. Keturunan Nabi Muhammad. Kaum muslimin mak dan ayah sekalian. Ureuëng jak u Arab ipoh setiap tahun. Siapa yang melakukan itu? Saudi Arabia. Agama apa dia? Islam. Peue nyang geujuluki Wahabi tanpa mazhab. Nyan keuh nyang kheun Wahabi nyan. Kaum muslimin jinoe pecah daripada Wahabi nyan. Hôi teubiet uroe nyoe ISIS nyang keunan itamong. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe uroe nyoe teungoh diserang Indonesia. Hanjeuet maulud, hanjeuet meuseulaweuet, hanjeuet berzikir semua-semua. Hati-hati. Politik watée berjalan, Islam sebagai jembatan. Politik watée berjalan, Islam sebagai jembatan. Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mitabu, hadih ngon teumipée. Akhé masa masen saka sira mameh, pancuri meukitab hadih ngon ayat ala keumeuhé. Bila geutanyoe hana kuat Islam, hana kita pertahankan, kaum muslimin berbahagia, Islam juga bisa hancur. Lôn bi saboh contoh di hadu Islam. Idrop Said Habib Bahar dan Habib Rizieq, iculok lam penjara. Ini motivasi pengalaman untuk adik-adik generasi. Ubena habaib di Jakarta bersatu membela Habib Rizieq dan Habib Bahar. Ureuëng han jeuet kheun keu Habib zuriat Rasulullah. Salah saboh contoh. Tagiduek Quran desya. Tapeuduek barang di Al-Quran desya cit. Tapi bila tasuson Quran ngon Quran, desya? Han. Meunyoe meunan ureuëng han jeuet kheun keu Habib. Ya. Imita di Jakarta nyan Habib laén, tukang teunak Habib nyan. Habib Keuribot, Habib Husein Syihab. Nyan ka nyoe Habib, Habib, Pak. Kemudian kaum muslimin, nyoe pengalaman politik tapeugah ngon tatu'oh. Wakil Presiden Ma'ruf Amin ponis Ahok penistaan agama sebagai majelis ulama. Uroe nyoe jih ka jeuet ka neubuah Ahok. Nyoe pengalaman. Sebab mi dan sekalian hadirin yang saya muliakan, salah-salah ilmu bisa diperjualbelikan. Karena apa kan? Uroe nyoe nyoe perlu. Maka hadirin yang saya muliakan, wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Geutanyoe di Aceh adik-adik, Allah mantong diizinkan lé Allah, baik melalui perjuangan ureuëng GAM, dukungan masyarakat Aceh pada umumnya, kan GAM berjuang tanyoe mendukung. Ulama berdoa. Sabab lôn na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani geupeugah meunyoe tabaca surat Waqiah malam Jumat, pih takirém Fatihah dan tiga trok. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jikhususan Syekh Abdul Qadir Al-Fatihah, baru baca Waqiah. Lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, geupeugah nanggroe Aceh nyoe satu saat akan geumat lé ulama kembali. Saat pajan kita belum tahu. Saboh saat Aceh akan kembali kepada jalur ulama. Kenapa kan? Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keuh raja tan han ban, kuat agama ngon ulama han tom reungang. Huköm ade tan bri padé nyang meurang, neumufti Quran suci keu peudoman. Jadi kaum muslimin berbahagia, maka di Aceh punya hak istimewa. Perjanjian Iqra Lamteh 1953 istimewa beragama. Di Aceh gereja han jeuet meutamah, teupekong han jeuet leubeh. Hak istimewa Islam maka dibatasi dengan kejahatan sah di Aceh. Kaum dan sekalian asal surga. Maka bila saboh saat kembali Aceh kepada tangan ulama, nyoe bahagia kembali. Teuma ladôm meunoe peugah. Hana mungkin. Meunyoe mungkin sifat Allah, bukan sifat geutanyoe. Hana nyang mustahil ngon Allah. Mungkin ya, mungkin tidak. Ngon Allah hana nyang mustahil. Miseue na ureuëng peugah teudong Aceh karena geutanyoe, karena lôn, karena droen, itu salah. Unsur Aceh peuet boh geupeugah. Ie asoe, bruek kulét, boh u, nyan Aceh. Ie asoe, bruek kulét, boh u, nyan Aceh. Ie Taliban, tu ketua Taliban. Taliban nyoe tulubul ilmi, menuntut ilmu, orang menuntut, orang berjalan di jalan Allah. Kan awak nyoe nyang penting cit ka lé, Taliban. Ie. Taliban asoe. Ie asoe, bruek kulét, boh u. Ie Taliban asoe mahasiswa, bruek GAM, kulét masyarakat. Ie Taliban asoe mahasiswa, bruek GAM, kulét masyarakat. Nyang keujeuet 32 thon konflik teujadi di Aceh, pakon han ék peutalok Aceh lé Jakarta. Hana treb 32 thon. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah. Kon kareuna droeneuh, kareuna lôn, kareuna ulama. Jadi, meunyoe na ureuëng peugah Aceh nyoe teudong kareuna geutanyoe, ini salah. Lagée ureuëng peugah, ibeudôh manok, ya peugah tu, ikheun lé manok bak boh, itu halong hai boh ngon kah. Ikheun lé mai bak boh. Pakri jeuet meunan, kah ka teubiet lam punggong lôn, peugah lé mai bak boh. Itu boh, meunyoe meunan tuha lôn mangan kah, pakon tuha kah, ima picéh lam boh lôn. Nyang ka tuha. Jadi sehingga adik-adik, para santri dan santriwati, kita akui kerjasama ié Taliban ilmu agama, bruk asoe mahasiswa, man arada dunya fa alaiha bil ilmi, wa man arada akhirah fa alaiha bil ilmi, fa man aradahuma fa alaiha bil ilmi. Donya agama, bahagia akhirat agama, dua-dua beuna bahagia, dua-dua beuna ilmu. Bu beuleu-leu eungkot beujun-jun, donya beuna akhirat tatuntut. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, maka kalau kita besok generasi yang ureuëng beragama akan pimpin nanggroe Aceh, Mi dan ayah sekalian, terarah kepada Al-Quran. Walaupun kita hidup dalam Indonesia bukan negara Islam, tapi tidak masalah. Hak demokrasi, udeb diyuh bendera merah putih. Kaum muslimin berbahagia dalam bingkar NKRI. Tapi kita punya hak istimewa untuk agama. Biasalah. Nyoe uroe nyoe syariat Islam, uroe nyoe syariat amburadul nyoe. Syariat Islam amburadul uroe nyoe, sabab bahkan KUHP, tiap KUHP mantong berlaku. Nyan ureuëng-ureuëng polisi syariat payah cok aneuk pesantren. Sabab meunyoe aneuk dari dayah 7 thon ibeuet tamat mahli meudua goe, 70% sanggob dikuasai syariat. Ilmu syariat bisa menguasai. Tapi meunyoe aneuk SMA tapeusok bajée syariat keu polisi syariat, bèk ilai iurah ia gob, ia droeneuh urah nyan kiban. Nyoe nyang harôh tapike. Sabab Nabi menyatakan, "Wasyari'atu bila hakikatin atilah." Syariat tanpa hakikat hampa. "Wal hakikatu bila syari'atin batilah." Hakikat tanpa syarat batal. Maka sempurna ilmu empat, ilmu empat sempurna lima. Syariat kerja, tarikat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan di dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, Mi dan ayah sekalian hadirin yang saya muliakan, dalam hal demikian, maka meunyoe generasi singoh Islam singoh tegak di Aceh, syariat benar, korupsi hana lé, kejahatan sudah tidak ada lagi. Mudah-mudahan insya Allah Aceh akan kembali kepada dasar. Dasar Aceh dari zaman Sultan Muda Iskandar Muda terkenal. Sampai merdeka Indonesia masih terkenal Aceh di mata dunia. Tanpa Aceh, han merdeka Indonesia. Bloe pesawat terbang dua boh. Pertama, Seulawah Dara ngon Agam. Inoe ka ipulang, ikeubah mesin, bawahnya ijok rangkai ho. Blang Padang. Aceh terkaya di Indonesia uroe jih. Uroe nyoe beudemi Allah lôn Aceh termiskin nomor satu di Sumatera. Nyang kiban? Soe keuneuk peugah bèk? Nomor satu termiskin. Nyoe bak ureueng Aceh teupeue uroe tusuk lidah teuh babah keu Jawa pajoh gutèe. Eh, Jawa pajoh gutèe ureueng Aceh. Nya, meunyoe na ureueng lam moto geurubak ngon kheun keu putôh nyoe, eh, Jawa kontrak. Uroe nyoe ci peuriksa cai gampông-gampông, ureueng ék moto sawét jak peugleh sawét lam keubon awak Aceh. Takheun barokon keu gob pajoh gutèe, nyoe hana tren lé meunyoe salah-salah uet abée lam geutanyoe. Kadang pakon, Allah selalu geubri pelajaran keu geutanyoe, kon bala, pelajaran. Tahun 76, 76, 78, lôn jak meukat u Sinabang. Sinabang watèe nyan watèe panen lawang awaknyan keunoe Banda Aceh, peunoh hotel awaknyan meuduek éh. Nyang meu'ah lôn peugah watèe nyan. Peunoh dulu Sinabang. Sabang juga demikian, péng meuleuek kapeue panen lawang. Ureueng Sinabang na pernah watèe woe bloe kulkas, trok keudeh pasoe bajèe u dalam. Pike lemari. Watée nyoe nyan bèk salah, watée sinabang jiôh deungon keumajuan. Pernah bloe TV nonton brat-brat nyan itam putéh pada TV. Hana ada siaran lom keudéh. Ureueng jak meukat peue nyang teusut haba ikheun lé awaknyan. U ka deuk, ka pulan, ka pulen macam. Lhok Nga Sabang sama juga. Ureueng Peuet Lawang bu kreh ikira. Ureueng Sek Lawang pernah ikheun bui tupi tanoh. Kan meuri geutanyoe. Peulajaran geubri lé Allah, ibeudôh si Tommy aneuk Soeharto. Ibeudôh ijak u Sinabang ipeugét P saboh, A saboh, P saboh teuk. P kiri kanan, A i teungoh. Meunyoe tabaca basa Aceh peue? Pap. Yuem lawang 6000, ipap 1500 sikilo bu i Tommy. Meukhan-khan lawang brok keudroe hana soe peuet, eungkoh ék mantong han sép. Keumbali ureueng Sinabang weng becak i Meulaboh, pajoh sagai lom keubu. Ini pelajaran, bukan menghina, jangan salah. Baca bak Quran, beuet bak alam. Baca bak Quran, beuet bak alam. Iqra, baca. Beuet bak alam. Yang terjadi dalam alam untuk mengenal akan Daku, kata Tuhan. Tarek keu diri, bèk u luwa. Kemudian, mi dan sekalian, sombong ureueng, maté lawan. Geubri udeueng bak neuheun, udeueng wat, watée Habibie presiden. 150.000 sikilo. Bak kamoe idéh, lam Honda lampu petak, Honda Pro lampu petak, 800.000 saboh. Teuseupôt ngon jaroe peutunyok, yuem jangot udeueng wat. Yuem jangot udeueng wat. Jangot udeueng wat. Ureueng jak bak neuheun, mungken ureueng-ureueng jiôh ngon neuheun hana geuteupeue. Ikheun lé ureueng po neuheun, kajok ju udeueng dua boh keu bubrang ngon ijah u laén. Bubrang nan toh, tahu dek bubrang, tahu bubrang. Bubrang jih toh éh lam punggong hana babah, lagèe meuruwa, lagèe ceurapée beuntuk jih. Keu geutanyoe bubrang ikheun. Maté udeueng sampoe uroe nyoe payah pakai plastik baru udép lom. Semua Allah beri pelajaran kepada kita, tapi tidak pernah bisa kita mengambil satu pelajaran. Karena hakikatnya hanya kita melihat ke depan, bukan ke dalam diri. Nyan tsunami Aceh. Pelajaran juga. 416 droe lahé aneuk bajeueng, lhèe boh Aceh, 32 thôn konflik. Sebab watée nyan hukum tidak berjalan, yang kuat berkuasa. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Pekerjaan jahiliyah tidak mengenal siapa yang kuat berkuasa. Watée nanggroe karu watée nyan yang kuat berkuasa. Perkosaan terjadi. Aneuk bajeueng lahé. Perampokan terjadi. Yang rampok manusia. Ban singoh tabaca koran, kai rampok ureueng lé GAM, soe rampok GAM, kan nyang rampok teutap perampok, itamong GAM teuh meurampok. Ka tabaca koran, kai rampok ureueng lé polisi, kan polisi, kan brimob nyang rampok, nyang rampok teutap perampok, itamong brimob teuh meurampok. Irampok ulée keu teuntra, kan teuntra nyang rampok. Teuntra, itamong teuntra nyang meurampok teutap perampok. Jadi kemudian juara nanggroe konflik lagée terjadi, kekuasaan ada pada orang yang berkuasa. Tidak boleh berbuat banyak. Kaum muslimin berbahagia. Bangké ureueng bangké asèe mantong lé bangké asèe. Maté asèe mantong jiteubiet ngon geupeukapoh asèe lom. Maté ureueng udeb bèk tingkat tatanyong geupeukapoh. Talakée idin mantong untuk tatanom hana jeuet. Nyoe ban keujam manusia. Padahai Indonesia negara Pancasila. Peri kemanusiaan sila kedua. Kaum muslimin berbahagia. Maka mak dan sekalian adik-adik. Kemudian 32 thôn berjalan. Hana lé harapan sapeue. Nyoe uroe nyoe hana teupat pisah, nyang teuh aneuk yatim, nyang teuh aneuk bajeueng. Pihak nyoe jih perlu nyoe. Meunyoe peugah DNA, payah tapeugah DNA, saban jih bèk salah, ureueng hana teudoh inoe. Ada phon kon dan yah, pane yatim. Kaum muslimin yang berbahagia, iji lahé treuk bak sifeuet. Ulama jameun geuduek lewat ureueng saboh rombongan. Beuseurban, meujilbab, meujubah. Geukheun bak ngon geuh lé ulama. Nyan kaméng geupeugah. Itanyong lé ureueng, keupeue kheun kaméng, awak jak u meuseujid nyan meuseurban. Ulama yang berilmu melihat sesuatu bukan dengan mata telanjang. Mengenal sesuatu bukan dengan luar. Kiban cit. Geupeugah lam ilmu, awaluddin ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah. Kiban cara takeunal Allah, sedangkan Allah hana taeu. Nyang meutuléh bak meuseujid, nyan kon Allah, nyan Allah, tapi kon nyan, nyan nan. Nyang ka nyan nyang teu. Karena harus geuyue kenal. Muhammad dan Allah harus kita kenal. Bagaimana kita kenal sedangkan kita tidak melihat? Kaum muslimin berbahagia, lôn lahé bak ma lôn neuk buta. Oh rayeuk culok capli lam babah. Peue neupajoh teungku, capli lôn jeuet. Paki lôn teupeu capli bak ma lôn kon buta. Saat lôn mamoh iteubiet sifeuet jih keueun. Seandainya watée lôn mamoh iteubiet sifeuet masen, pasti lôn kheun sira, han lôn kheun capli. Meunyoe mengenal sesuatu, baik geutanyoe ikeunal lé gob, gob takeunal geutanyoe, bukan dengan pakaian, dengan sifat. Maka Allah geupeugah sifeuet, sifeuet 20. Pai duek ata nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsi. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Aban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, terkandung di dalamnya sifeuet Allah untuk mengenal Allah. Tasambong asyhadu anna Rasulullah, terkandung sifeuet Nabi peuet boh untuk mengenal Rasul. 20 bak Allah mustahil, 20 nyang wajéb saboh harus. Jeuet 41. Peuet boh bak Nabi wajéb, peuet boh mustahil, saboh harus jeuet sikureueng. Tajamak kedua mereka sama dengan 50. Yang dikatakan aqaidul iman, i'tiqad 50, nyang keuh na iduek, itulah dapat mengenal Tuhan. Jadi, uban taturi Tuhan hana geutanyoe. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Barang siapa mengenal Tuhan, mengenal diri, baru dapat mengenal Tuhan. Bila tengok ka taturi Tuhan, man arafa rabbahu fasadal jasad. Bila kita mengenal Tuhan, binasa, tidak ada lagi kita. Yang ada la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi mengenal itu dengan sifat. Nyang keujeuet mi dan ayah, satu hari Rasulullah sholat ke masjid. Na Iblih bak pageue masjid. Bak teras masjid ini peukaru ureuëng seumayang. Meusurban, meujubah. Trok Nabi keunan, "Assalamualaikum." Hana peurumoh Nabi. "Assalamualaikum." Hana geupakoe. "Assalamualaikum." Hu ka peugah ka Iblih nyang keu Nabi. Uma nyang dumnoe kulimbo dan teupeu jih lom Iblih. Nyang dumnan ilimbo droe Nabi geuteupeue jih Iblih. Geutanyong ho kajak. Lôn na peukaru ureuëng seumayang. Mampu jih hana ka tamong laju. Kan teungku jaga na ureuëng éh, na ureuëng teungeut sidroe nyan. Soe main teungeut nyan, nyan ureuëng malém nyan. Takot jaga geuh nyan, hok lông-lông. Meunyoe meunan di Iblih hai jih peukaru ureuëng seumayang kareuna ureuëng teungeut nyang malém na i dalam. Kheun Nabi, "An-naumu alimun min khairul ibadatil jahil." Teungeut ureuëng malém leubeh gét daripada ureuëng jahil beribadat. Meunyoe meunan, daripada beribadat tanpa ilmu, kaum muslimin lebih baik menuntut ilmu baru beribadat. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid. Beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Ilmu untuk mengenal. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyan Iblih, nyan kaméng geupeugah lé ulama. Pat geutanyoe kaméng, sifat lahé bak ureuëng nyan. Jadi meunyoe takalon wajah manusia uroe nyoe, bukan sedikit di Jakarta nyang mita seudeukah bak jalan, batak Kristen pakai kupiah, awak inong pakai jilbab. Tapi kalau kita lihat pada wajah, lahiriah, tidak pada sifat, tidak mengenal mereka siapa. Maka sifat lebih penting. Nyang keujeuet takalon teuk sifat nyan pat iteubiet keulakuan, keulakuan bak akhlak. Akhlak jih, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sabab ureuëng banyak ilmu, kalau sifat tidak bagus, dia tidak bagus. Bahkan akhlak talok pada adab. Akhlak takluk pada adab. Al-adabun fauqal ilmu. Adab itu di atas ilmu. Tapi orang banyak ilmu, na ureuëng tuha duek inan jak aju lagée asai jak. Kaum muslim tidak ada menghargai orang tua. Merasa ada ilmu, merasa berilmu, merasa kaya dan sebagainya. Tidak beradab. Maka geuajar sopan santun dalam Islam. Nabi geubangkit akhlak karena orang tidak lagi berakhlak. Sehingga kaum muslimin, Indonesia nyoe karena negara Pancasila ipakai secara menyeluruh oleh pemerintah Indonesia akhlak manusia walau berbeda agama. Salah saboh contoh, belajar hukum ngon polisi, polisi penegak hukum. Belajar perang ngon tentera karena ahli tentera ahli perang. Belajar ngaji dengan ustaz karena ustaz ahli ngaji. Jaga medis dengan dokter karena dokter ahli medis. Ureuëng tamong polisi, aneuk tamong tentara. Ipakai ata Nabi Muhammad walaupun dia bukan Islam. Aneuk tanyoe tapeutamong tentara dan polisi, bukan anak kodam yang dituntut pertama. Syarat mutlak, baik nyoe, uroe nyoe ka gét di Aceh, lebih diutamakan anak santri untuk masuk Islam, untuk masuk ke tentara. Nyoe sudah mulai bagus sebenarnya. Sabab itu no pertahanan semuanya. Sebab iman lebih penting daripada yang lain. Tanpa iman goyang semua. Jadi kaum muslimin hadirin yang saya muliakan, aneuk geude tapeutamong tentara. Awét pun polisi, syarat mutlak ilakée SKBB, surat berkelakuan baik. Jadi ini akhlakul karimah, akhlak. Itu yang dibutuhkan meunyoe uroe jih nyan ikheun, kai gantoe ngon perkata lain, tapi atra nyan cit nama sagai berbeda. Kemudian kaum muslimin selesai SKBB, nyoe gampông sibrok teuakai. Peukaru aneuk dara gob, jak tôb rumoh inong balée ngon rueng taseupôt. Cue iték gob, cue beumanok gob, cue atra gob, brok teuakai. Jadi watée rayeuk, hana geutanyoe pike, geuneuk peucrok lé ureuëng gampông, meuseujid ban tapeudong, lampôh wakaf nèk jih. Nyoe han tabiduek jih, geucok lampôh wakaf, ban tagula meuseujid nampak peudong lé. Brok that akai, kiban cara tagoe. Na ureuëng peugah bak meunan, treb-treb maté keudroe. Keubeutulan saboh uroe baca koran. Diberitahukan kepada pemuda dan pemudi Indonesia, tanggal sekian bulan sekian menerima penerimaan TNI dan polisi yang sekian, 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 sekian cara-cara jih. Baca koran, bawa bayar. Lôn na meunedra mantong ya. Peureulée keulakuan bèk, jipaleng brok. Geujak bak keuchik, maka keuchik iboh nan kepala desa. Ubena desa lam gampông nyan geuhnyan po. Tapi bila salah kerja, jeuet kepala desa, ubena desa woe keu geuhnyan mandum. Pakai RAN. Pak keuchik neubi saboh keulakuan baik. Keu aneuk lôn itamong teuntra. Geuhnyan ka barokon geuminta cara untuk lé jih kiban cara. Geulantoe geulét peunyakét bèk na i gampông geujok-geujok, ureueng cukôp brok kan? Lewat daripada tentara atau polisi, sebelum baju dipakai, pangkat dilihat, pelantikan gohlom diberikan, dipeusumpah dengan lapan wajéb ABRI. Yang pertama, ABRI bersikap sopan santun dengan rakyat. Yang kedua, ABRI menjunjung tinggi kehormatan wanita. Yang kelima, ABRI menjaga kehormatan di muka umum. Yang pertama, ABRI bersikap ramah tamah terhadap rakyat. Yang kedua, ABRI tidak sekali-kali menakut-takuti rakyat. Yang pertama, ABRI bersikap ramah tamah terhadap rakyat. Yang kedua, bersikap sopan santun dengan rakyat. Yang kelima, menjunjung tinggi kehormatan wanita. Yang keempat, menjaga kehormatan di muka umum. Yang kelima, senantiasa mencontoh dan teladan di muka rakyat. Yang keenam, ABRI tidak sekali-kali merugikan rakyat. Yang ketujuh, ABRI tidak sekali-kali menakut-nakuti rakyat. Yang kedelapan, ABRI menjadi contoh dan mempelopori usaha kesejahteraan rakyat. Lapan wajib ABRI nyoe terikat dengan akhlakul karimah. Nyang keujeuet watèe itipak gob, ipoh gob lé aneuk geutanyoe, berarti jih na tambahan laén di luwa ka na tanya mantong. Meunyoe lagèe ka hana jalan salah, itulah yang dibangkit Rasulullah. Karena kenapa? Yang pertama, manusia tidak beriman, tidak mengenal Tuhan. Ureueng meuhana mengenal Tuhan sombong. Padahai watèe maté na geutuléh di ateueh korona. Ladôm pengertian salah, bacaan nyang salah, penyampaian salah, maka ureueng bangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka meunan geupeugah, geusambong likot nyan, telah berpulang ke rahmatullah. Telah berpulang ke rahmatullah. Meunyoe droe-droe nyoe adék-adék lôn nyang meuninggal sedang menuntut ilmu, boleh. Tapi na ureuëng maté ateueh pruet inong balée itak putôh dua, rahmatullah nyan. Jadi bahasa-bahasa indah nyoe nyang tapakai sehingga dia lupa apa yang sebenarnya terjadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Meunyoe salah lôn lakée meu'ah. Mungkin sedikit pemahaman berbeda kadang, tapi yang tujuan bukan untuk salah. Ureuëng biasa pemahaman di sinoe nyang hana saban paham taanggap salah. Padahai pemahaman contoh meunoe lôn peugah ngon lôn. Pernah ipeugah i Langsa, manusia nyang paleng awai tamong neuraka Saidina Abu Bakar. Treb ka nyan, puluhan tahun yang lalu. Ilôn ipakat jak blah deh Kuala Simpang, gampông jih ka tuwoe lôn. Bak Mané bahasa Indonesia peue nan ka tuwoe lôn, Bak Mané. Maksud, blah deh Kuala Simpang ke. Tempat pengajian, isinan kitab ibaca Kadarkum. Kadarkum. Ipeugah bak lôn manusia nyang paleng awai tamong neuraka Saidina Abu Bakar. Jadi, mi dan sekalian, sebab lôn tanyong ilôn, meunyoe Saidina Abu Bakar nyang ureuëng awai paleng awai tamong neuraka. Sahabat empat. Ali pakon geukheun bin Abi Thalib, yah Abi Thalib. Utsman pakon geukheun bin Affan, yah Affan. Umar pakon bin Khattab, yah Khattab. Bukan. Ali bin Abi Thalib, yah Abi Thalib, Utsman bin Affan, yah Affan, Umar bin Khattab, yah Khattab. Peue jeuet Abu Bakar teuma hana yah geuh? Abu Bakar nyan pakon hana yah geuh? Dudoe peue ipeugah nyan rahasia Tuhan. Padahai dia sudah tidak mengerti. Abu Bakar bukan tidak ada ayah, geupinah nama ayah lé Allah geupakai pangkat Siddiq. Oleh Rasulullah geupinah nama ayah geupakai pangkat Siddiq. Makna Siddiq benar, nyang kheun benar Abu Bakar Rasulullah. Ka patéh, lôn patéh. Meunyoe meunan Ahlu Sunnah wal Jamaah nyang geupeudroe Saidina Abu Bakar dari Jabal Kubis. Lôn peugah ilôn, kaum muslimin yang berbahagia, karena pemahaman berbeda, bunoe biasa ureuëng salah pengertian. Lagée contoh saboh teuk lôn peugah, nyoe lôn peugah masalah innalillah leubeh. Pemahaman yang berbeda. Selalu tapeugah lé geutanyoe, Nabi Muhammad, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana teuingat Nabi Muhammad umat geumita. Boleh kita kembangkan atra nyan, hana salah. Membesarkan kemuliaan Muhammad, menggerakkan kemuliaan Muhammad, boleh. Lagée nyan, tapi kon nyan. Lagée nyan, tapi kon nyan. Meunyoe tapaham lé geutanyoe lagée tabaca nyan sampai uroe akhirat meunan, nyan barô kon. Nyoe tapaham lagée tabaca nyan, nyan barô kon. Lagée nyan, tapi kon nyan. Nyang geumaksud Nabi seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka, Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh nuraka. Di teungoh-teungoh nuraka lahé Nabi. Jahiliyah. Ureuëng maté lam jahiliyah kon sunat tamong nuraka, wajéb. Di teungoh-teungoh nuraka lahé Nabi. Geucok ureuëng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Nyang toh syeuruga Islam. Islam seulamat seujahteura. Ureuëng maté lam Islam hana wajéb nuraka, wajéb syeuruga. Nyoe nyang maté ureuëng mamandum bak geutanyoe sekitar nam gampông geutanyoe. Nyang maté malam nyoe mamandum asoe syeuruga. Pakon? Maté lam Islam. Nyang keujeuet selalu geuharapkan, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Bahkan bak akhir kalam tateumeung baca kalimat tauhid geujamin syeuruga lé Allah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimatu haqqin alayya nahya wa alaiha namutu wa biha nub'asu." Ya Allah, ngon kalimah nyan neupeuudeb lôn, hai Tuhan. Ngon kalimah nyan neupeumaté lôn, ya Allah. Ngon kalimah nyan neubangkit lôn, ya Allah. Jadi, ureuëng maté lam Islam wajéb tamong syeuruga. Lahé Nabi lam jahiliyah, nuraka. Geucok ureuëng saboh-saboh geutik lam Islam, syurga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, toh apui tutong. Irom ngon batée. Irudah ngon geuneuheuk. Diancam dipoh maté. Dituek lam kanat bu. Jipoh patah igoe. Hana geupakoe lé Nabi atra nyan. Hana peunteng nyan dan hana pernah geuingat keu aneuëk keu peurumoh. Watée saat Nabi wafeuet, hana lôn cinta keu Aminah, keu Fatimah hana lôn kira, Hasan Husein hana, Hasan Husein pih han geupakoe, tapi nyang geuingat keupada umat. Geutanyoe, keuluwarga hana peunteng bak Nabi, geutanyoe geupeuseulamat dari nuraka keu syurga. Walau ipoh patah igoe dari jahiliyah keu Islamiyah. Meunyoe tapeupaham keudroe teubunoe, setiap that Nabi Muhammad geucok umat lam nuraka. Apui tutong hana Nabi Muhammad umat beurita. Ka jeuet cue atra-atra gob bak jinoe, hana pun na Nabi teungoh suka cok. Watée geusumpom lam nuraka malaikat, jak Nabi geujak. Ka mangat that meunan pengertian. Jadi pemahaman nyang paling penting. Paham jih. Watée tabaca keudeh geukheun lé mak bék kaduek ateueh bantai meuteumon. Nyoe nyan. Ci peugah that. Kon bék reuloh bantai. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan adik-adik sekalian, geutanyoe watée kita dapat mengenal Tuhan, di Arab ureuëng maka timbul berkuasa, yang kuat berkuasa, jahiliyah terjadi. Kenapa? Karena dia tidak mengenal Tuhan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Geutanyoe jeuet takeumalon karena na basar Allah. Kon ngon mata takeumalon, meunyoe tapeugah nyang keumalon ngon mata, ureuëng laén na aneuk mata han di eu. Tadeungoe ngon punyueng, ureuëng laén na punyueng bèk-bèk punyueng gajah tapi klo. Nyang meututoe babah ureuëng bisu bèk babah punyueng keurah tapi dia boleh bersiap bisa berbicara. Meunyoe meunan karena na kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Sifeuet supo. Takeumalon karena na basar Allah. Tadeungoe na sama Allah. Udeb karena hayat Allah. Teuga karena kudrah Allah. Maksud karena iradah Allah. Carông karena ilmu Allah. Setelah kita mengenal Tuhan, teupatah hidup sombong manusia nyoe. Ci peugah. Jangan sedikit punya harta, akulah. Jangan sedikit punya ilmu, akulah. Nyoe keu Nabi geupeuingat sopan santun, akhlak nyang geubangkit. Kaum muslimin berbahagia. Maka atra nyan geucok, ban geucok pulang lé Allah atra nyan. Hana geubri keumalon lé bak geutanyoe. Mata teubleuet hana takalon. Geuluhung hana tadeungoe. Teuh haba hana tameututoe. Harta benda hana tapeurumeulée sampéng teuh iduek. Geutanyoe hana meugrak lé na bak ateueh aspal ka keunong, ka teutik inan. Hana lé kudrah sapeue. Tinggai badan. Badan dari pane geupeugét? Dari tanoh kan? Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geupeugét. Kaum muslimin berbahagia, kembali kepada tanah. Nyoe keuh nyang kheun ureuëng tuha, minyeuk khie bada keurikot, óh muwat-wat bak sot bisa. Kai gisa bak sot, tanyoe lahé bak ma teuna gusi hana igoe. Soe na ureuëng lahé meuigoe, ka hana mandum tan igoe gusi. Geupéh bu lé mak lé mi lagée nyoe, geuculok, geuculok, geuculok labah bak u. Tulang ai makanan bancéh, sabab hana igoe. Mata teubleuet, 2 buleuen hana taeu sapeue, geujak ayah hana teupeuleumeun, hana taeu 2 buleuen, mata na. 2 buleuen tahôi hana jideungoe, klo geulunyueng. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, alat penglihat geuboh lé Allah. Alat pendengar geupasang bak geulunyueng. Geupasang bak, geubri kalam lé Allah untuk berbicara. Rayeuk dewasa. Setelah dewasa geupeukawen lé mak teuh. Aneuk, óh lheueh tapeukawen aneuk teuh na dua lhée boh nyang inong ibai lakoe. Nyang agam jiwoe bak peurumoh. Aneuk nyang agam jiwoe bak, nyang inong ibai lé lakoe, nyang agam jiwoe peurumoh. Geutanyoe rumoh ka lheueh peugét ubé meuseujid tu peugét. Barokon na meusiploh di dalam nyoe ka jangkot saboh-saboh tahun. Ka tinggai dua dalam lagée phon tameukawen. Nyan, kan ka gisa basa saboh langkah. Teungoh taduek-duek ka maté peurumoh, teuka tinggai sidroe, teuka ie lajang dilom. Ija krong nyan ka mudarah 15 uroe sigoe, sijeuet geucok-cok bui. Ka lagée taéh meulasa lom. Obah hana treb, kemudian ka batilah igoe, ka tinggai gusi soe. Jak bak mulod bunoe keunoe han jeuet pajoh sikeubeu, han jeuet mamong lé. Mita pisang-pisang mantong nyan-nyan culok labak. Igoe hana lé. Maté listrik ka tui seumayang, mata teubiet han deuh tima. Jak cucoe peuleumah Fatimah ni, han deuh geupeue han deuh kan tima. Tajak bak jalan meurupang leher tu kiri abu kiri, pu kiri jih ka keulot. Kemudian habéh geutarek pulang lé Allah kembali kepada dasar. Lam tanoh culok bak tanoh. Nyoe keu Aceh nyoe kembali singoh pada dasar, tidak bisa kita nafikan. Nyan Arab singoh iwoe lom bak jahiliyah dalam sejarah. Bandum geubuet basa. Nyoe keuh peureulée uroe nyoe adik-adik sekalian. Maka geutanyoe generasi penerus, ambillah suri toladan pada Rasulullah. Laqad khalaqnal insana, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Telah ada pada diri Rasul suri teladan, contoh yang baik. Contoh yang pertama, akhlak Nabi geubangkit. Akhlak ilée. Akhlak geusaling deungon iman. Maka 13 thon geupeugah di Jabal Kubis, hana seumayang ureuëng, hana geubi puasa lé Nabi, hana jak u haji selama 13 tahun. Yang geutanam lam beunak manusia watée nyan dalam jahiliyah hanya iman, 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 iman. Pakon? Geupeuturi Tuhan, bék sombong. Awak jahiliyah hana ituri Tuhan, jih tukang poh gob, jih tukang ini, jih tukang itu. Tapi awak kenal dengan Tuhan, mulailah awak nyang tawadhu, rendah diri. Ipuja-puja lé gob, hana bangga teuh. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puja muwoe keu Allah. Meunyoe salah-salah kita pergunakan, ka jeuet keu Fir'aun, bai puja-puja ka seunang tanyoe. Padahai dalam hati bukan kita yang kepujian daripada Allah. Kaum muslimin hadirin yang saya muliakan, untuk mencapai apa yang kita harapkan di Aceh, bagaimana cara? Nyoe nyang lôn peugah bunoe bandua harus ada. Dunia dan akhirat. Maka tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Aceh nyoe beujroh beusatu karena agama Islam tok di Aceh nyang 100%. Han jeuet diubah lé gob. Meunyoe Jakarta tidak bisa dipandang, tidak bisa dilarang. Medan mantong han jeuet larang. Siblah rumoh lôn, pajoh bui silakan. Tapi di Aceh han jeuet. Jadi pertahankan generasi di Aceh. Ulama beumeusaboh, bék sempat ulama ipeulhö. Ngieng peugét ipeulhö ulama lagée keujadian Habib Rizieq, Habib Bahar di Jakarta. Yue teunak bak Habib-Habib laén, dibawa ibuang ulama. Nyang keujeuet peristiwa ipeulhö ureuëng Islam. Nyoe han salah bila tapeugah. Tanyoe hana masalah di Aceh. Ipeugah lé Menteri Agama, ureuëng bang suara asée. Lagée suara asée, walaupun dibalik silakan. Silakan balik, tapi itu kenyataan. Padub boh provinsi sudah bergerak. Tapi na Ansor, pemuda Ansor. Pemuda NU yang digarisbawahi di hadapan pemerintah. Meunyoe ibeudoh ulama Palembang, ibeudoh ulama Sumatera, beudoh ulama Padang, perang antara Islam dengan Islam. Nyoe nyang teungoh itunggu lé orang lain. Dipeuhanco Islam dengan Islam. Meunyoe droe singoh mupake ngon lôn pakiban. Nyang keujeuet geutanyoe, saudara adik-adik sekalian, beruntung kita ada di tempat pendidikan agama. Beruntung geutanyoe na di dalam pendidikan agama di dalam pesantren, sehingga generasi singoh, mi dan ayah sekalian, bisa mempertahankan agama. Karena apa sebab? Meunyoe hana lagée nyan, ipeupake ureuëng hana turi saudara, droe ngon lôn saudara. Tapi karena hana ilmu, hana tapahami, ka geutapeugah-peugah mantong. Contoh, ka maté ureuëng. Lheueh maté geutanom. Geujak Teungku Imum geuduek bak ulée kuburan. Nyoe hai. Enteuk trok ureuëng dua droe bak gata geujak tanyong, khalqin min khalqillah, makhluk Tuhan. Geupeutanyong bak gata enteuk, "Man rabbuka? Man nabiyuka? Ma dinuka? Ma imamuka? Ma qiblatika? Ma ikhwanuka?" Jaweueb lé gata enteuk deungon lidah nyang sahih, deungon lidah nyang fasih, deungon itikeuet nyang sahih. Geupeuingat deungon Teungku Imum. Beudôh nyoe beurangkat woe, bandum habéh geupeurunoe beudôh woe. Tinggai gobnyan tanyoe di dalam. Trok ju malaikat dua, ka meunan geupeugah, jak teumanyong bak droe. "Man rabbuka?" Sesuai dengan peue nyang ka tameurunoe, Allahu Rabbi takheun. Man nabiyuka, Muhammad nabi lôn. Ma dinuka, Islam agama lôn. Ma qiblatika, kiblat Ka'bah lôn. Watée persoalan kelima, ma ikhwanuka? Peue tajaweueb? Ikhwanul muslimin. Malaikat na geumé surat dua ôn. Surat nyang geutuléh perbuatan hari-hari nyang tidak absen, buet malaikat Rakib dan Atid. Lôn berbicara, droeneuh bergerak, droeneuh lihat lôn, até droeneuh keu lôn, Tuhan Maha Tahu, geucatat lé malaikat. Berlaku ateueh tanyoe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Trok malaikat dua droe lheueh tageujak tanyong trok bak ikhwanuka, toh syedara kah? Ikhwanul muslimin. Geutarek ju surat nyan lé malaikat dua ôn geuba, nyang likot lé geumak meunoe-meunoe. Ma ikhwanuka? Ikhwanul muslimin. Nyan ka lheueh geujok lé malaikat Rakib. Nyoe hai malaikat Mungkar wa Nakir, sai kasem nyoe. Takeutuléh buet jih seulama udeb nyoe, mé keudeh, até mé. Geumak ju likot lé, tanyong. Tiep kali tiep ikhwan muslim. Inoe ka lheueh meutuléh bandum. Watée udeb lam donya ngon aneuk ma tameukab. Watée udeb lam donya siblah rumoh teuh hana gét. Até brok, pruet meukurok parék. Dengki keupada ureuëng laén nyang saboh akidah ngon geutanyoe. Óh takheun ikhwanul muslimin han geusipak lé malaikat jipeugah. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Kenapa bisa lagée nyan? Nyoe adik-adik sekalian harus tahu. Ikhwanul muslimin umat Islam satu akidah, tidak boleh ada perselisih paham. Nyang keujeuet kana watée mugreb nyoe, subhanallah, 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 maha suci Allah. Miseue hana takheun lé maha suci, Allah suci. Peue tasurak di teuma hai abi-abi bloe siteungoh jeuem subhanallah watée mugreb. Takheun subhanallah maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet, barô takheun subhanallah maha suci Allah. Tapi ureuëng kheun subhanallah lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyang kiban? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui. Kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Jadi watée trok malaikat di ateueh nyang ma ikhwanuka, yang mana saudara kamu? Ngat jeuet tajaweueb ikhwanul muslimin, kon lam kubu, i donya. I donya, ad-dunya mazra'atul akhirah. Lhée boh ilmu. Yang pertama syariat kerja. Yang kedua hakikat tujuan kerja. Yang keulhée makrifat pengenalan. Syariat, tarekat, hakikat dan makrifat. Jadi syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan. Di dalam syariat ilmu jih huköm, mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, itu syariat. Pekerjaan ilmu tauhid hakikat. Man arafa nafsahu, harus kenal diri baru kenal Allah. Kemudian melangkah kepada tasawuf makrifat. Makrifat, watée trok bak ilmu tasawuf, kaum muslimin, nyoe sinoe baru bangkit rasa. Trok bak ilmu tasawuf, sinoe bangkit rasa. Bak Nabi na Rasul hana pernah sulet. Bak nyoe na rasa yang tidak pernah bohong. Bak Nabi na Rasul adek tidak pernah sulet. Bak kita punya rasa yang tidak pernah bohong. Jieb i laôt saboh tima ijok péng 10 juta. Soe-soe nyang kheun tabeue peugah tabeue beuh? Gét. Soe-soe nyang tabeue, tabeue peugah beuh? Gét. Jieb i laôt kah saboh duek saboh 10 juta saboh ibi péng. Trok ureuëng tanyong. Tabeue nyoe i laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah kah ka ibi péng. Rasa item kheun tabeue? Meunyoe meunan bak Nabi na Rasul tidak pernah dusta, bak manusia punya rasa yang tidak berbohong. Watée trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru bangkit rasa. Oh, bangkit rasa, droeneuh pajoh capli keueung. Lôn pajoh capli rasa keueung. Ban saboh Banda Aceh ureuëng pajoh capli, kiban rasa? Keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Oh, ban ka bangkit rasa, barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiek droeneuh sakét lôn, lôn khianat droeneuh meukhianat lôn, lôn kheun keu droeneuh meukheun keu lôn, Lôn tulông droeneuh meutulông lôn. Meunyoe ka trok bak tingkat nyoe, adik-adik sekalian, baru berguna ma ikhwanuka. Jawablah ikhwanul muslimin. Nyoe nyang peureulée peunteng, nyang keujeuet maka adik-adik sekalian, watée rayeuk kah singoh sedang menuntut uroe nyoe, nyoe meunyoe diadu domba sesama-sama Islam, harus berpikir dua kali. Karena kita hana tatu'oh ureuëng jih. Walaupun kita berilmu juga dia berilmu. Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, walau ji'na bimitsli madada. Ie laôt keu daweuet ôn kaya keu keureutah, tatuléh iéleumé Allah hana abéh. Geutamah saboh lom teuk hana abéh lom. Sebanyak ilmu yang ada pada kita, bandingan dengan luas setetes embun di tengah laut. Maka makin banyak ilmu, makin tawadhu manusia. Makin banyak harta, makin tawadhu manusia. Karena bukan kita yang berilmu. Nyoe Nabi geuangkat, geuangkat ata nyoe lé Rasulullah supaya manusia jahiliyah bék sombong watée nyan. Dengan akhlak Nabi berjalan, kaum muslimin berbahagia. Hana geupeuhaleue barang hareuem. Hana. Geutanyoe ka meunan mita raseuki nyang penting haleue hareuem, teuh na péng jak u Arab, rot keudeh cok batée rom jén. Nyan jén di Arab, nyan jén syariat nyan. Geukoh Teungku Ismail Ibrahim ganggu lé Iblih geurong batée. Geupeusempurna lé Nabi Muhammad, iduek bak syariat Muhammad rukun Islam nyang keulimong. Hakikat jén pane di Arab. Maséng-maséng nyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk Melayu nyang pai duek. Qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumaa, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Soe sifeuet nyan? Pai duek, ya Arab pula até. Keupeue keudeh jak Rom, Rom inan dan ulée haji. Cok batée limong teupông keu jinoe. Itu syariat, menzahirkan syariat. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet watée Nabi geupeudama akhlak ureuëng, geubangkét akhlak manusia, geupeuturi Allah Taala, mi dan sekalian, maka berhasillah Rasulullah. Harta nyang haleue geumita, tanyoe hana peureulée haleue. Nyang penting le péng, Allahumma rzuqan halalan haramon. Amin keu ramé-ramé. Ata ka na péng jak wara, woi deh, ampôn desya, peue jak gadai ya ti deh. Na pengertian ureuëng asai wah ideh ampôn desya, peue bajak gadai daripada boh desya. Allahumma labbaika. Ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u Tanoh Suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beukareuna Allah lôn, beusuci singoh ilôn bata, barô beurangkat keudeh. Banyak pengertian ureuëng keudeh wah ideh ampôn desya. La yadkhulul jannata lahmun wa damun nabata la sote. Geupeuhareuem syurga kepada manusia dasar darah dagingnya haram. Maka Nabi Muhammad tersebut basyirun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Dia apakah hanjeuet keu nyan? Uroe nyoe nyang peureulée mi banyak harta, masalah halal besok. Jeuet teuboh dosa, leubeh bak Iblih. Inoe jeuet teuboh dosa, dia kali dosa. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Pakon Nabi digelar dengan Basyirun Afdalul Insan Ibnu Halal, aneuk nyang haleue. Semua halal oleh Aminah dan Abdullah. Kaum muslimin nyang keujeuet, Abdullah geuboh nan ma, geuboh nan ayah Muhammad Abdullah. Geuboh nan ma Muhammad Aminah. Pakon han geucok Abu Lahab mantong kaya wa nyan. Atau Saidina Hamzah kon teuga jih, pakon hana mantong kaya Nabi, pakon harôh Abdullah. Abdullah hamba Allah. Ya kan? Ureuëng beuet kon nyoe hamba Allah, Abdullah. Amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyang toh Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Meunyoe geutanyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, kita dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyoe tujuan ilmu. Jadi Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Sabab aneuk nyang na bak tanyoe geujok bak ureuëng inong sebagai ureuëng peutimang amanah. Nyang keujeuet geuboh nan droeneuh amanah. Amanah Tuhan. Maka aneuk geujok bak ureuëng inong, meunyoe geujok bak ureuëng agam, hana cuma udeb meutuwoe. Bak ureuëng agam hana pujok aneuk han udeb. Diklik meuliagak, kugila bak teukung ngon keuma. Tapi ureuëng inong hana, jiklik aneuk ganyang-ganyang geuklik. Keberuntunganlah aneuk-aneuk geutanyoe tajok bak dayah uroe nyoe. Teuma ladôm musotir, tapi inoe hana that lé keu lagèe jameun. Ubit-ubit lom muda-muda lom, ubit-ubit tu uroe jih mantong musotir ureueng jok bak dayah. Nyang klo-klo, jok bak sikula hana kali lagi 3 pemilu tiga ilah. Geujok keunoe han beutôi keudeh, jok bak dayah, atau geujaga bak teungku. Tok keunoe ibu alif ba, alif ba. Tasa, tasa, kantong hai keudeh, sadaqallahul azim. Uroe jih duek inoe ka gèt-gèt. Nyoe, uroe jih pih geupoh lé guru jrat, ilong bebeno awé dua krek anco, payah pajoh Quran brok. Ôn Quran brok lom amoh lom ngon. Peugah trang até. Ai tadi neupo, anco kawé bebeno kawé dua krek. Tapeugah bak ma teugeupôh lé ma dalam. Nyoe jinoe ipeugah undang-undang lé Yahudi asai nyang na di Indonesia. Ipeugah perlindungan hak anak nyoe. Aneuk hana jipoh-poh lé nyoe. Nyoe tu, jok aneuk peureuteueng, geujak batat, geuwéng bak punyueng, iwoe u rumoh, peumirah punyueng, geujak ayah. Hai, na poh-poh aneuk lôn hana leubeh bu droeneuh, pulang ka dawa. Hanya jok bak sikula, jok lé pruet lé guru. Beungèh hai cit, bukan poh aneuk kèe, na ka bi bu lé kah. Tapoh keudroe ka aneuk, batat. Ya drop lé polisi. Hanjeuet poh-poh aneuk, meulanggar perlindungan anak-anak. Meunyoe aneuk poh yah, rab ibalam dalam TV. Nyang hanjeuet nyang keu yah poh aneuk. Sehingga aneuk ka bèk jikeubui ngon dum. Hanjeuet poh-poh lé. Nyoe atra Yahudi nyoe. Kaum muslimin berbahagia, ilong geupoh awé anco dua krek. Tapi hana beungèh ma ngon ayah teuh. Karena pakon kewajiban. Lhèe droe ureueng saban. Ma tukang peulahé, ayah tukang bi bu, gurèe tukang peurunoe, menuntut jalan ilmu. Petunjuk jalan. Ayah dan guru gumi serta gurèe ureueng nyan ban lhèe tamulia. Meunyoe na salah meu'ah talakèe. Bèk dudoe teuma asoe nuraka. Kan geupeugah nyan? Maka uroe nyoe beda ngon uroe jih. Kaum muslimin, awak nyan aneuk ipeugah lam undang-undang lé pemerintah Indonesia. Anak di bawah umur 18 thôn. Peue haba ka? 18 thôn aneuk di bawah umur. Terjadi uroe nyoe sabu-sabu, minuman keras, icu HP gob, tawuran, pembunuhan. Nyoe sabu-sabu han ék beuh lé. Di Jawa nyan laén daripada Aceh, hampir tiap hari di Aceh na cit ka poh ma cok harta gara-gara sabu-sabu. Ai teupeugah lé sabu-sabu. Luar biasa. Apa sebab? Manusia uroe nyoe nyang pertama ekonomi beuleu, péng beuleu. Huköm hana jalan. Ipeugah lé ureueng idrop bak ureueng meukat sabu-sabu. Nyang idrop nyan meunoe. Ipeugah lé Cina meunyoe asèe maté peujeuet ék urusan mantong mangat, kecuali asèe gaga keu ék. Kada usah Cina. Idrop lé polisi, jok bak hakim, bak jaksa. Trok bak jaksa, itulak bak hakim. Trok bak hakim, isak lam penjara. Trok lam penjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Kiban lom. Idrop pancuri péng rakyat, irampok 24 jeuem peureté korupsi péng rakyat. Ithak lam penjara 8 thôn. 2/3 perjalanan bisa bebas bersyarat. Kiban lom. Maka ureueng hana yo lé, hana masalah nyoe bandum. Hai péng meuhatur negara ôn. Péng. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet ipeugah aneuk 18 thôn di bawah umur berzina. 18 thôn aneuk agam, ka ék ipeugah aneuk miet dua boh. 18 thôn aneuk inong, ka ék peulahé aneuk jih peulahé boh. Padahai dalam agama Islam, nyang peureulèe tapeugah nyoe, Indonesia mayoritas Islam, 80% Islam. Nyang duek bak parlemen Islam. Kenapa bisa Islam lagèe nyan terjadi? Yang di bawah umur dalam agama Islam 13 tahun. 13 thôn u yup di bawah umur. Karena pakon? Nabi selama 13 tahun di Jabal Qubais nyang geutanong keutauhidan kepada manusia. Tauhid. Belum ada syariat. Setelah Nabi Isra dan Mi'raj, turun Nabi dari Isra dan Mi'raj, baru lahé sembahyang, puasa, haji, zakat, fitrah. Jadi setelah 13 tahun bertauhid, baru Isra dan Mi'raj menerima salat. Meunyoe meunan kaum muslimin nyang maksud di bawah umur 13 thôn. 14 thôn itamong taklok akal wajéb huköm. Asai ka peunoh akal, ka italok huköm. Nyang keujeuet huköm taklok keupada akal. Beudôh ureuëng pungo icue hareuta, icue miet geutanyoe, talapor bak polisi keunan ulôn bada. Polisi idrop lé, idrop peuriksa, teunyata pungo. Meunyoe itheun lé polisi, ka keu polisi pungo, kon awak ceumeucue nyan pungo. Ureuëng pungo hana talok huköm, hana akal. Jadi 13 thôn uyueb nyan di bawah umur. Tapi peugah undang-undang 18 thôn. Nyoe keuh nyang tujuan dipeuanco moral generasi. Anco moral generasi, lôn si maté dua uroe teuk. Ilôn 73 ka umu. 73 thôn ka, umu Nabi 63, ilôn 73 ka leubeh 10. Tameudoa upaya umu, meunyoe 73 doa umu pun doa panyang. Keu ureuëng nyang raya pruet, meudoa sikureueng, pruet ka 9 buleuen, meudoa 11 buleuen. Oh, 11 buleuen. 9 buleuen ka preh lahé, takai peudoa lom. 73 ka preh maté, takai. Mana ya aneuk maté, ada ya pun maté. Misi ya maté cit. Sabai jih meunyoe han maté kan geutanyoe, meunyoe takira buet-buet. Soekarno yoh gohlom maté, nan mantong meunyoe taukoe 'oh paja Aceh panyang. Nan Soekarno yoh gohlom maté, nan mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Merdeka, PS, Doktor, Profesor, Insinyur, Presiden Haji Soekarno. Nyang ka lhèe goe teuma bu habéh na handa, ureueng apai lagèe ureueng apai nahu, lhèe goe teuma bu habéh lom dapai. Lagèe ureueng apai nahu. Teutroh ajai maté-maté. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di atas pisang di bawah jantung Tuanku Raja Beriman Api. Walau dipanggang atau dipancung, sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka troh ajal, la yastakhiruna sa'ah. Tidak bisa diperlambat. Lôn masa Soeharto lôn peugah beuta keudibak aneuk-aneuk lôn 41 goe idrop lé polisi. 41 goe idrop. Polisi, Koramil, ya, SGI. Ineuk timbak beudemi Allah lhèe goe di ateueh podium. Hana troh ajai maté. Kon hana keunong, kon hana lut, nah, memang hana itimbak. Lhèe goe ineuk timbak. Tuhan peulara, peureulèe lôn peugah. Ineuk timbak i blang jroh, ipeuleueh lampu lé awak nyoe dalam prang dua. Ineuk timbak i teng gadeng, geucrok imam meuseujid watèe. Jadi kaum muslimin beuhèk that uroe nyoe, uroe Maulud. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, jadi meunyoe han troh ajai maté, han maté. Ya. Óh lheueh nyan lôn peugah riwayat bacut ngon doa kesedihan. Nyang tu mantong bak Mesjid Raya, lôn tuan ka dakwah-dakwah watèe nyan. Pernah lôn dakwah, lôn prang awak nyoe sigoe idéh di Matang Geulumpang Dua, arwah almarhum Abon. Diundang lôn jak peugah haba simalam inan, lôn peugah haba. Abéh peugah haba, ikheun lé panitia, "Pat tabi Teungku, kabi barang kapak ju." Lôn deungoe haba nyan, lôn peuudép moto beurangkat seudeukah-seudeukah na lôn cok. Icok péng lé awak nyan irom lam moto. Lam moto seudeukah. Rupanya Wahabi ureueng tokoh jih, masyarakat jih Ahlussunnah. Jadi, kemudian iundang lom. Lhèe uroe kemudian, siminggu kemudian diundang lom bak meulasah nyang sama, dekat, tapi satu, dekat, satu pemukiman, satu desa, lain-lain lorong. Lôn jak lom. Lhèe hana teuh jihôi lom teuka teuk. Nyoe nyang ka gura. Ka lhèe goe yue bak teumpat nyang sama. Lôn watèe lôn tanyong bak Abu Sa'ad Langkawi, sabab lôn le that fitnah lé ureueng. Lôn pidato daerah Simpang Lhèe Meureudu, Simpang Lhèe Gigieng. Ibeudôh ureueng jak peuculok bak Abu Langkawi awak meuileumèe cit. Ibeuet bak dayah idéh Bireuen. Ureueng Aceh Selatan tinggai Sigli. Meunurot lôn informasi nyoe ureueng nyan, ureueng informasi. Tapi hana peureulèe peugah. Nyang peureulèe peugah cara jak peugah nyan bak Abu. Lôn peugah lé lôn, Teungku Kasem geupeugah meunyoe tapeugah Nabi geublah dada lé malaikat geupeugléh até geupeuék u langèt, nyan murtad. Nyan haba jak peusampoe keudéh. Keu bahaya meunyoe ipeusalah nyan si salah teuh. Malam lôn peugah haba i Tumpeuen geuhôi lôn lé Abu Langkawi. Nyan deungoe fitnah bak ureueng Islam. Meunyoe hana eu fitnah nyang beutôi pih salah. Trok keudéh lheueh seumayang Isya kheun Abu Langkawi peureulèe meurumpok ngon lôn tuan that. Jeuet Abu. Bak sagoe meulasah. Duek. Geutanyong lé Abu bak lôn, na neupeugah lé droeneuh meunyoe tapeugah Nabi geublah dada geupeugléh até watèe Isra Mi'raj murtad? Na. Tapi kon meunan Abu lôn peugah, kiban cit. Soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet Nabi kuto, murtad. Hana kuto Nabi. Qad fahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sabiyada bi muhtatani. Watée duek lam kawan le manyang baho di Maulana, awiladah dan meuligan ka meukhatan yoh masana. Na kuto. Jadi Nabi hana kuto. Nyan Abu lôn peugah, oh beutôi kheun Abu, beutôi. Nyan kaya fitnah, nyang keujeuet sering teujadi fitnah. Dan lé ureuëng malong pat neuwoe, lôn bak ureuëng maté peuduek. Pat neuwoe, lôn bak ureuëng maté peuduek. Ipeugah lé hana ureuëng maté peuduek, ureuëng maté meukai iték tanom nyang peuduek hana. Bah meunyoe hana ureuëng maté peuduek, meunyoe droeneuh ureuëng Aceh Pidie jak u Teng Gadeng. Di likot keudè Teng Gadeng na gampông saboh. Inan na ureuëng maté. Lôn jak lôn, assalamualaikum, jak lôn, assalamualaikum, salam. Kamoe nyang kalau ureuëng maté peuduek bak teungku, di likot keudè jak. Baramai-ramai nyan. Trok keunan tajak aju, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pat teungku rumoh ureuëng maté peuduek inoe, nyoe keuh inoe. Ma hana peuduek apa? Nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek, ureuëng maté dinan. Oban tawoe dia lé ureuëng pat neuwoe teungku, luwa bak ureuëng maté peuduek. Na salah, eh? Jadi hana paham imita keusalahan tanyoe. Nyoe kon fitnah timbul neukalon. Nyang keujeuet lôn tanyong ilôn bak Abu Nangkawi. Abu watée lôn uroe jih di gampông, droeneuh beuet bak dayah ngon itangen jak dakwah, keunoe Abu Langkawi, keudeh Abu Langkawi, keudeh Abu Langkawi. Uroe jih hana ureuëng dakwah, padub-padub droe sagai. Inoe peue jih hana Abu dakwah lé lôn nyan. Hana geuseuôt. Nyan bék salah lôn Abu kan. Uroe jih Abu hana iéleumé. Nyang keujeuet na dakwah keunoe keudeh. Nyoe jinoe ka na iéleumé hana dakwah lé. Keujeuet meunurot lôn meunyoe ureuëng dakwah lagée lôn hana iéleumé. Ureuëng meuiéleumé hana jeuet geudakwah. Cuntoh Abu Kuta Krueng. Abu Mesjid Raya hana jeuet geudakwah kan. Abu Budi hana jeuet geudakwah. Yahmin hana jeuet geudakwah, hana jeuet geudakwah that. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet dalam penyampaian nyoe lôn watée masa uroe jih Soeharto, pernah ipoh lôn, lé sagai ipoh. Sampai lôn nyan Teungku Ahmad arwah Teungku Ahmad Dwi. Droeneuh idrop lôn idrop. Peue jih droeneuh hana ipoh. Heh, Teungku Ahmad. Neujaweueb bék neukhem, peue jih hana ipoh droeneuh hana idrop. Pakon lôn ikeu keu droeneuh ipoh. Hana geujaweueb. Neupeugah ilôn meunyoe kon, neupeugah kon, meunyoe nyoe, neupeugah nyoe. Droeneuh idrop hana ipoh, droeneuh lagak ureuëng. Teungku Ahmad Dwi meunyoe taeu cita-cita ureuëng, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meuseuk jagong, bahô keumang, ureuëng raya panyang, kulét kuneng lé geumasak, nyang geujak lam keudè Samalanga geureubang ôk, geutanyoe seunang taeu nyan. Droeneuh tari ureuëng maka hai idrop hana ipoh. Ilôn hi cangkada ureuëng meuji ruman, nyoe peue kon lôn nyan. Heh, Teungku Ahmad ka meuninggai, hana geujaweueb. Walaupun lôn ipoh idrop, lôn tetap berbicara dengan agama, bék salah. Hana lôn tueng suab. Tetap lôn peugah nyang beutôi, walau sebagian orang mengatakan saya salah, pribadi ureuëng nyan. Menghukum orang lain sesat sedangkan kita tidak tahu. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyoe hati-hati geutanyoe ipeupaké sesama-sama Islam. Nyang keujeuet Nabi Muhammad mi dan sekalian, hadirin yang saya muliakan, geupeulahé lé Allah geuutus donya memperbaiki akhlak, geujok suri teladan daripada beliau. Yang pertama berakhlak karimah, yang kedua sifatnya tawadu. Ujub teumaa ria teukabu, sinan nyang le ureuëng binasa. Sedangkan Nabi utusan Tuhan hantom di gobnyan teukabu ria. Jadi ureuëng nyan bék peugah Muhammad sebagai modal kerja. Muhammad nyan teupeugah ketika Nabi keu modal kerja geutanyoe, ngon deungoe gob. Islam sebagai jembatan ngon mencapai tujuan. Nyoe alhamdulillah. Nyang keujeuet uroe nyoe ngon uroe jih berbeda. Uroe jih pesantren uroe beuet hana. Pesantren saboh sapat, nyoe jinoe rata ka pesantren. Walau hana malem ureuëng laén, aneuk dayah nyoe singoh akan berkembang. Karena pakon? Leubeh-leubeh uroe nyoe lôn kalon di Aceh haba lôn peugah bunoe. Nyang ipakèk keu teuntara, aneuk santri nyang ibutuhkan. Aneuk lôn barosa tamat Nurul Ulum i Peureulak. Ipersiap untuk beurangkat u Mesir. Lapan droe awak nyan untuk beurangkat u Mesir. 2020, corona terjadi. Terjadi corona nyan, kaum muslimin berbahagia, bubar. Nyan corona nyan, na ureuëng peugah bak Cina. Meunurot lôn tuan, corona nyan bak Cina nyan lagée Tuhan peutreun Quran. Tuhan geupeutreun Quran 20 juz sigohlom lahé Nabi Muhammad. Geupeutreun 10 juz semasa jameun Rasulullah. Trép Quran 10 juz geupeutreun 22 thon 2 buleuen 22 uroe. Dan 10 juz Quran, 10 uroe 1 juz siuroe, maka 22 thon. Kullu syai'in sababa, setiap buet punya sebab. Asbabun nuzul, turunnya Quran. Quran nyan geupeusabab sagai bak Cina. Corona nyan geupeusabab sagai bak Cina. Ata nyan kana. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe. Wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun. Illa fi kitab, kecuali meutuléh di kitab azali. Corona nyan ka lheueh meutuléh ka awai. Lahé sagai barosa, pajan kana corona nyan? Masa Allah geukatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Watée Allah geukatakan kun nyan ka meutuléh ata nyan di azali. Lahé sagai bak Cina barosa. Nyang boh nan corona Tuhan cit kon. Nyang boh nan peunyakét ureuëng ahli peunyakét, lagée ureuëng boh nan batée incin, ada bloe-bloe batée incin. Tapi nyang bak ureuëng plah batée incin, nyang itam nyoe peue batée, blackjack. Nyang mirah itam jih peue batée, biosolar. Nyang kuneng peue batée, nyan batée apel. Nyang mirah teungku nyan delima. Ureuëng plah batée boh nan batée. Boh nan kayèe ureuëng plah kayèe. Saboh gréh kayèe sikureueng ôn, keupapeuen. Mirah lhèe, mirah lhèe, putéh lhèe, kuneng lhèe. Taba u pajak Aceh, padum teungku seuôn papeuen nyang mirah nyoe? 150 ribèe, peue bak nyoe? Meranti taba. Nyang kuneng jih, jih meudang jeumpa, padahai bak panjoe ban sikureueng ôn. Jadi warna, meurok warna. Jadi nyang boh nan corona nyan ureuëng ahli peunyakét. Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, bandum sudah tertera di azali di sana. Jadi maka aneuk lôn tuan guna watée neukirém keudéh u Mesir jadi corona bubar. Jadi barosa iteurimong pendaftaran tentara lewat Nabi Allah, nyoe teungoh pendidikan. Aneuk pesantren icok. 113 droe. Aneuk dayah 60 droe. Seorang SMA biasa. Berarti sudah mengarah kepada sana masalah Aceh juga. Nyang keujeuet peureulée agama beuna. Nyoe miseue watée politik berjalan, nyoe lagée leubeh-leubeh jinoe ulama sudah bergerak. Nyoe mungkin sikadang, sabab geupeugah lé bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, Aceh nyoe saboh saat akan jatuh pada tangan ulama. Kadang cit di mana pendiri Partai PAS, na Abu Lampisang, Partai PA juga. PA nyan walaupun bukan agama, tapi ideologi jih agama, cuma ureuëng hana geupeuteupat sagai. Sabab ureuëng GAM rayek peugah-peugah, peuseulamat bangsa donya akhirat. Peudong dalam Allah, peuseulamat bangsa donya akhirat. Nyoe agama nyang bukon? Agama. Jadi, kaum muslimin berbahagia, maka dengan na partai lokal nyang di Aceh bersatu ureuëng nyoe, mudah-mudahan nyang keujeuet bana bandua, maka uroe jih kembali kepada kisah pada asai. Raja tetap raja, ulama penegak hukum. Jadi hukum bak ulama iteubiet. Raja tukang eksekutor. Raja geujak bak ulama. Karena uroe nyoe berbeda. Hai tem jak raja bak ulama, sidroe-droe ulama geujak bak raja, ganyang-ganyang jeuet keu raja. Lagée éh, ho kajak éh, kau beli-beli bak kulah tu bulu kau ini, éh batang, éh raya. Kau keunan igrok jalan kulah ie. Jak peuleupeue ie, na 3 jeuem jak jeungeuk, buka peuleupeue ie, dan droe keunan jih ka jeuet keu ie. Sidroe ija, kan jih jeuet keu ie. Jadi kaum muslimin berbahagia, jadi meunyoe dengan cara lagée nyang tapeugah, bersifat karena meunoe kerjasama. Sabab tujuan pokok geutanyoe mandum Islam di Aceh tapeuseulamat.